Merametli qarınca. Masal. Yoldan keteyatqan ufaq qara qarınca birden orman içinde birisi ağlağanını eşite. Ormanda ağlağan kim, oña ne oldı eken, dep, yanına barıp bilecek ola. Çünki o, pek merametli qarınca eken. Qarınca ketken yolundan burulıp, ormanğa doğrula. Birazdan o, orman içindeki toğaylıqqa barıp çıqa. Baqsa, toğaynıñ ortasında bir eçki ökür-ökür ağlay. Ulaçığım, balaçığım, ne içün sen ormanğa keldiñ, ne içün mında zeerli ot aşadıñ? dep, ana eçki taqmaqlap-taqmaqlap ağlay eken. Qarınca eçkiniñ yanına yaqınlaşqan soñ, otlar üstünde onıñ balası yatqanını ve o zornen nefes alğanını köre. Merametli qarınca ulaçıqqa ne olğanını añlağan soñ, eçkiniñ yanına kelip, Ağlama, eçki! Men sizge yardım eterim. Şimdi tılsımlı ot tapıp ketiririm, dey de, çevirilip tez-tez kete. Qarınca ormannıñ o bir çetine çıqa. Teren bir dere yanına barıp, onıñ içine tüşe. Dereniñ içinde tılsımlı ot tapa. Tapa amma, qoparıp olamay. Biri maña tılsımlı otnı üzmege yardım etkeydi, dep tüşüne qarınca ve etrafına baqa. Lâkin ne bir ayvan, ne de quş köre. Soñra başını köterip, töpege, terekler üstüne baqa. Balaban terekniñ eñ yuqarıdaki dalında bir qarğa oturğanını köre. Qarğa, qarğa, maña mına bu otnı üzmege yardım et, dep yalvara qarınca. Qarğa ise qarıncanı diñlemey, uçıp kete. Ne yapayım eken, maña kim yardım eter eken, dep, qarınca tüşüncege dalğanda, yuqarıdan çiv-çiv degen davuşnı eşite. Başını köterip, yuqarıda uçqan qarılğaçnı köre ve oña yalvara. Canım, közüm qarılğaç, maña mına bu otnı üzmege yardım etseñ, men onı hasta ulaçıqqa alıp barırım, ölümden qurtarar edim. Qarılğaç qarıncanıñ yanına uçıp kele ve ağızınen tılsımlı otnı qoparıp ala da, qarıncağa, Sen yürip barğance, keç olur. Hasta ulaçıq yatqan yerini añlat, men tez-tez uçıp barayım da, otnı oña bereyim, dey. Qarınca ulaq yatqan yerniñ qayda ekenini añlata. Qarılğaç tılsımlı otnı ağzına alıp, uçıp kete. Qarınca qaytıp toğayğa kelgende, ulaçıq endi anasınıñ yanında sekirklep oynay eken. Qaytıp kelgen qarıncanı körgen eçki, Qarıncaçıq, sen pek merametli ekensiñ. Endi sen bizim yaqın dostumız olursıñ. Kel biznen yaşa, epimiz beraber tatlı muabbet yaşarmız, dey. Sağ ol, eçki, lâkin men bir özüm, qarıncalar olmadan yaşap olamayım. Eyi, men daima sizge musafirlikke kelirim, dep cevap bere de, kelgen yolunen kete.